peb. Nyob zoo niam txiv kwv tij neej tsa ib tsoom mloog sawv daws yom. Ntawm no kuv yog Xais Khab Hmab, kuv los piav txog cov tsiaj cov lus na, saib nej puas paub, raws li kuv paub mas zoo li no. Cov qaib uas nws qua, cov lau qaib cog peb Hmoob nyiam tseg cia qua zoo ntawd mas vim no na, cov khub niam txiv sib hlub no mas, thaum yuav kaj ntug mas peb mus kiag tus lau qaib qua nrov rib ntag mas, tus niam mas ob lub me mis mas nruj tsis nruj, ho tus txiv los xav ua tshaj plaws tus txiv. Tus niam yuav sawv mus ua tshais kiag no, tus niam hais tias, Koj txiv na, koj pw kuv mus ua tshais lawm os. Tus lau qaib cog quaj cheem ceg no ntag. Ua peb plaub teg ntxiv mam sawv los tau, ua li plaub tsib teg ntxiv mam sawv los tau no ntag. Ces tus txiv tias, Ne koj niam, qaib qua no wb ua teg ntxiv tso. Ua ke teg ntxiv tag nrho tus niam mam sawv ntuj, pub tus lau qaib mas, tus lau qaib cog mas pub mas muab qhauv mas cov pub mas, kub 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 kub, tus lau qaib cog noj, nws noj nws noj kom tsau tsau nws qua zoo zoo a. Cov los txeeb noj me, yog cov khub niam txiv uas tsis sib hlub ntawd no mas, vim tias nws tus lau qaib cog nws xaiv tau tus lau qaib tsis zoo ces quaj phem phem ne, ces niag niam los tsis tshua da dej thiab, ces paum tsis txhiab thiab ces tag kis ntawd mas niag niam tsis xav sawv ua tshais kiag, niag niam mas, Koj txiv, tuaj ua, niag txiv tias, Sawv tshais, sawv tshais. Niag niam ua ua teg ua nws los, txiv sawv mas sawv, niag lau qaib cog qua kiag, ua ib teg tsum, ua ib teg tsum, niag niam mas chim chim, niam sawv los mas lam cub mov rau hauv xwb, mus pub qaib mas cem tsis cem mas, rov tom yim cuaj tus plis ntsaig tsis muaj plis ntsaig. Ua cas luag twb hlub hlub twb pub pub es tsis tias qua tias plaub tsib teg mam sawv los tau, ua tus niam plaub tsib teg mam sawv los tau, yuav teg tsum ua teg tsum rov tom tua noj kiag xwb. Ob ntes kiag qaib tua noj tau qaib noj tam sim. Uas cov ib xyub niam txiv mas sib hlub thiab tsis sib hlub mas tus lau qaib cog mas ua no raws li kuv hnov. Ces ib qho ntxiv thiab, cov nej mloog mas cov miv quaj thaum tsaus ntuj mas ob tug miv, cov nej mloog quaj cas lawm, ho kuv mas kuv raws li kuv paub mas miv mas nws quaj no ob tug quaj thaum tag mus lig lig mas ib tug quaj, Phaiv vas, ib tug tias qhauv vaub, ib tug tias meb phaiv vas, qhauv vaub ua no. Ho nej hnov cov diab kaum lauj liab nplos ntawd quaj, xyov nej hnov nws quaj li cas, tab sis raws li kuv muab tau nws cov lus los thiab kuv nrog ib tug uas nab diab tham no, nws muab kiag nws tus npawb xov tooj thiab tus Facebook thiab nws muab kiag nws tus vas app rau kuv ntag ces thaum nws quaj mas nws hais rau kuv tias peb cov diab liab nplos no mas yog quaj li ib ob tug xwb, koj tsis tas mloog li na, xib fwb na, ncig sij hawm xwb na no. Ho yog tus twg quaj li plaub tsib tug mas koj mloog zoo na, mas ib tug quaj no, Pais koj rawv pais, pais koj rawv pais no ces ib tug hais tias pais koj rawv kuv pais los pom pais no, cov npij npeeb lawm ntag. Mas cov diab kaum lauj liab nplos no quaj li no no kwv tij tsoom mloog sawv daws os. Ces uas so ib pliag rau peb rov qab mloog dua, kuv yuav piav ntxiv cov tsiaj quaj ntau ntau yam xws li coob, coob quaj li cas, noog ncua lub noog ntxib txaig lauj, mus rau cov uas nim no sab fwj lauj, mus rau cov rheeb cov yaum lauj, mus rau cov niag qab wb lauj. Quaj li cas kuv paub tas hu ib pliag kuv yuav piav rau peb mloog sawv daws mloog na, so ib pliag hauv luam yeeb tso sab.